buenas anduberos, en este nuevo vídeo os traigo una aplicación que me ha resultado de lo más útil. Esta aplicación se llama Despertador Extreme, y sí, es un despertador. Y antes de que me digáis que pues vaya mierda de vídeo, trayendo un despertador o lo que sea, os voy a decir que si os traigo este despertador es porque a mí me ha sido súper funcional y ha conseguido que yo me despierte. Os cuento, a mí despertarme es una de las cosas que más me cuestan, o sea, es imposible despertarme. Puedo coger en el móvil y ponerme 5, 6, 7, 8 alarmas que cuando suenen las voy a coger, las voy a apagar y voy a seguir durmiendo. Y con esta aplicación he conseguido despertarme. Ese es el motivo principal de que os la traiga hoy aquí. Bueno, como os he comentado, esta aplicación es un despertador, pero las funciones que tiene este despertador y sus ajustes son la verdad infinitos. Así que vamos a acceder a la aplicación y vamos a ver un poco cómo se configura. Vamos a volver al menú principal y por ahí arriba apreciamos que no únicamente es despertador. Como veis, aquí estaríamos la sección de la alarma, del despertador, pero además tenemos temporizador, cronómetro, pero este se vendría con la versión de pago. Y luego por aquí todos los ajustes de la aplicación. Vale, esta es la versión gratuita, que abajo en la descripción os dejaré el enlace como siempre. Pero luego además pues tenemos otra versión de pago que, como habéis visto, pues aparte de quitarnos las publicidades, pues nos accedería también a más opciones. Pero vamos, a mí la opción que más me interesa de esta aplicación sería la opción de despertador. Como veréis, aquí estamos en la pestaña de alarma. Y aquí pues sería muy sencillo, la interfaz pues sería prácticamente muy parecido a la aplicación nativa de despertador del teléfono. Como veis, aquí nos vendrían las alarmas que hemos configurado, y si queremos coger otra alarma simplemente le tocamos aquí, y aquí ya vamos a configurar todos los parámetros de la alarma. En la parte superior hemos configurado, se configura la hora. Luego si queremos, lo de siempre, ¿no? Repetir, luego si le quieres poner un nombre, por ejemplo quieres poner siesta. Después pues el volumen, el tipo de sonido, pero las opciones que a mí me van a interesar van a estar aquí. Si nos vamos a la opción de siga durmiendo y pase por alto los parámetros, veremos que hay dos opciones que van a ser las interesantes. Va a ser método de posponer y método de descartar. Estas dos opciones van a ser las que vamos a poder configurar para cómo queremos descartar o posponer la alarma. Si por ejemplo accedemos a método de posponer, nos pondrá que si queremos posponer la alarma tendremos que pulsar el botón de la pantalla, presionar botones laterales, agitar el teléfono, resolver problemas matemáticos o no se repite. Vale, la opción que yo os quería mostrar es esta de aquí, es resolver problemas matemáticos. Yo me estoy poniendo la alarma y me estoy poniendo para poder descartar la alarma tenga que poner una suma o una multiplicación, y eso hace que realmente te despiertes, porque para poder apagar la alarma tienes que hacer esa operación. Así que si no te despiertas, si no haces bien la operación, la alarma no se va a callar. Y la otra opción sería el método de descartar, pues que sería exactamente lo mismo, que podemos aquí configurarlo de la misma forma que el otro. Hasta le podemos poner que sea un código captcha, pero a mí lo que me interesa es lo de resolver problemas matemáticos. Luego abajo podemos configurar la dificultad de problemas matemáticos, ya que no va a ser lo mismo si esta aplicación la usa una persona más joven que es una persona más mayor, por ejemplo. Y así que aquí nos vamos a dificultad de los ejercicios matemáticos y configuramos la dificultad. No os penséis que todas son muy fáciles. Si le ponéis en más difíciles vais a tener que coger la calculadora, levantaros para resolver la operación, porque no vais a ser capaces. Así que ahora vamos a configurar una alarma y vamos a ver qué tal suena. Lo vamos a poner aquí en nivel medio. No, mejor en nivel fácil, no vaya a ser que la líe ahora que estamos en directo. Y vamos a poner la alarma a las 10. A las 10 y 20. Veis que son las 10 y 18, por lo menos a las 10 y 20, y sonará ahora en un momento. Le vamos a definir y le damos a guardar. Y como veis aquí ya nos marca que está activa la alarma, a la hora que es y la etiqueta que le hemos puesto. Luego además, pues como siempre, como en todas las alarmas, ¿no?, se puede configurar el volumen, la intensidad, si queremos que suenen las canciones de nuestra librería, todos los ajustes que podemos encontrar en la aplicación nativa. Bueno, como veis ahí ya ha llegado las 10 y 20 y como veis aquí me salta la alarma. No sé si lo veréis, pero primeramente empieza con un tono bajito y luego va subiendo más la intensidad. Como veis lo pusimos en nivel fácil y nos dice problema 1 de 1 y nos dice 7 más 8, pues que van a ser 15. Le damos a enviar y como veis nos dice que ya la podemos posponer. Y sería así de fácil. Y luego con lo de descartar pues sería exactamente la misma opción, pero ahora tampoco vamos a esperar a que termine los 10 minutos. Y con lo de descartar pues sería exactamente lo mismo.
Así que espero que os haya gustado y sobre todo que os vaya a servir la aplicación, porque si yo os he traído esta aplicación es porque a mí realmente me ha servido y me ha funcionado. Así que nada, espero que os haya gustado y os haya servido, como os he dicho. Si os ha gustado, dejadme un like, suscribiros si no estáis y recordad que si tenéis cualquier duda podéis ponerla abajo en los comentarios o por mis redes sociales Twitter y Facebook, y también podéis descargar la aplicación del Play Store de AndroTube totalmente gratis. Dicho esto, me despido y nos vemos la próxima. Un saludo.